Þú með Q-ið sem sagt, hvernig á að byrja? Jæja, komið í sæl. Við erum velkomin hingað á Kirkjusand á fund um það hvað kostar að fara til tunglsins. Við erum nú ekki vön kannski að tala mikið geimferðir og svo framvegis. Heyrist allt og látt í okkur. Countdown, já. Fyrir ekki, við erum beðin að gera countdown. Þannig að við gerum það og við förum með Dorri til tunglsins bara eða út í game hérna eftir á. Það var svona bónus við greinum bara frá því strax. En já, við erum velkominn. Ég heiti Björn Berg og er fræðslustjóri Vaffi B og hér með mér er maður sem allir þekkja, Sævar Helgi Bragason, formaður stjörnuskoðunarfélags Seltjarnarness. Og það er ekki algjör tilviljun sem ræður því að allt í einu séum við að fjalla hér fjármálin í geimferðum. Þannig að við Sævar höfum fjallað þessi mál áður og hérna erum svona með nokkurs konar reunion en fyrir nokkrum árum þá vorum við með útvarpsþátt saman þar sem við fjölluðum mikið vísindi og stærstu hluti tímans fór nú í það að fjalla einmitt geimvísindi og geimferðir. En það sem okkur láðist alltaf að tala var fjármálahliðin. Og það sem við í Vaffi B höfum nú verið duglega að gera er að ræða um áhugamál margra og svona áhugaverð viðfangsefni út frá fjármálahliðinni. Ekki bara velta því fyrir okkur hver er að vinna fótboltaleik heldur hver er að borga fyrir þetta, hver eru peningarnir í þessu. Sama með geimferðinar. Við vitum að einhverjum árangri er náð, við vitum að einhver áform eru uppi en hvaða peningar eru þarna í spilunum og hverju skilur þetta, hverju borga og svo framvegis. Og það er nú það sem okkur langar að fara hér yfir í dag. Aðeins í gegnum sögu geimferða, við erum ekki að tala alla geimrannsóknir, heldur eingöngu það þegar að við erum að fara út í geim og þá fyrst og fremst með menn, enda heiti fundurinn hvað kostar að fara til tunglsins og við ætlum aðeins að svara því hér og eftir. En við ætlum líka að fjalla rekstur á geimferðarstofnunum og enda eins á því að fara yfir það sem er framundan vegna þess að við erum hér á mjög skemmtilegum tímum, við ætlum að greina frá bara splungu nýjum fréttum hérna á eftir. En rétt í upphafi langar okkur kannski aðeins að athuga hversu fróður salurinn er og spyrja svona á athuga hvort að þið fatti kannski af hverju þessi dagsetning var fyrir valinu hjá okkur, 12. apríl 2016. Þess að það eru tvö afmæli að ræða og það er bara allt galtómt í salnum. Þannig að við skulum byrja að gefa ykkur eina vísbendingu. Hér sjáum við svolítið merkilega ljósmynd sem var tekin fyrir 55 árum í dag og það er svar hér í salnum. Það er bara rétt. Er það ekki rétt sagði var að þetta Jú. Er í dag eru 55 ár síðan Júri Gagarin fór fyrstur manna braut um jörðuna. Nákvæmlega. Og hér er alltaf sérst mynd af þessum unga rússa, hann var ekki nema 26 ára þegar hann fór út í geiminn fyrstur manna. Og það er endur hitt afmálið sem við hefum eftir að minnast á og það er 35 ár liðin síðan að fyrsta geimferjan fór í ferðalega líka út í geiminn, en við tölum nánar betur hann á eftir. En sagan okkar byrjar hins vegar örlítið fyrr, hún byrjar í október árið 1957, þegar sovjetmenn skjóta þessum hérna litla gervinett á loft sem heitir Sputnik 1. Hann var cirka svona 90 cm þvermál, kúla með engum mælitækjum til vísindarannsókna, heldur engungu útvarpssendum, tveimur sem sendu frá sér píp, heyrðist bara píp, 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 stöðugt sem allir sem áttu útvarp á jörðinu á þeim tíma gátu numið leikandi. Og sovjetmenn ákvæðan að skjóta þetta loft til þess að skjóta þessu loft til þess að sýna um eitt yfirburði sína og yfirburði kommunískrar tækni og menningar. Og í raun og veru má segja að svona fyrirhluti geimkapphlaupsins hafi einkennst af því að bandaríkjamenn voru að elta rússana og bregða svolítið við því sem rússarnir eða sovjetmenn voru að gera. Ári eftir að Sputnik fór á loft, nánast akkurat ári eftir, þá setur Bandaríkjarnir þing eða Bandaríkjarnir nýja stofnun, borgaralega stofnun sem fékk nafnið National Aeronautics and Space Administration eða við þekkjum betur sem NASA auðvitað. Og í byrjun hafði NASA ekki beinlinni svona einhver stór markmið en fljótlega var markmið skilgreint og þá var það að koma mönnum út í geiminn sem allra fyrst til þess að svara með þessum afrekum sovjetmanna því að þeir byrjuðu ekki bara því að senda fyrsta gervitunglið heldur mánuð seinna stráðu salti í sár Bandaríkjamenn og sendu fyrstu lífveruna læku þar sem fyrsta spendýrið þegar við tökum ekki einhverja ávaxtaflugur og þess að sem fór út í geiminn í skömmu eftir seinni heimstyrjöld. En NASA þurfti auðvitað að stofna hóp geimfara eða þar að segja að fá ráða geimfara þannig að ég hönd fór val sem einkenndist af því að Eisenhower forseti þeim tíma setti það sem skilyrði að eingöngu tilraunaflugmenn hjá hernum gætu orðið fyrstu geimfara Bandaríkjamanna. Fyrir vikið útilokaði það sjálfkrafa konur. Þannig að fyrstu geimfararnir voru sjö, Mercury geimfarar, svo kallaðir,
vegna þess að fyrsta game áallur NASA hét bara einfallega Mercury og þarna eru ýmsir mætir menn til dæmis þarna í neðri röðinni frá annar frá hægri er John Glenn sem er sennilega þekktastur jafnvel þó að hann hafi ekki verið svo fyrsti sem fór út í geiminn. Þeir gengu í gegnum ýmsar skrýtnar og kannski svolítið skelfilega prófanir, bæði sálrænar og líkamlegar og til dæmis orðaði einn þeirra Wally Schirra það að þeir voru svona heilbrigðissjúklingar í hendum sjúkralækna vegna þess að það var ýmislegt sem litið á svona þurfti að ganga í gegnum á kvalafullan átt líka til dæmis að fara í ísbað, þú voru að loka þær inni, einangraðir í mjög langan tíma látnir hitna óskaplega og svo framvegis Og svo var líka öllu stungið inn í það sem hægt var að stinga í öll göt á líkamanum, þannig að þeir fóru í stólpípur og hérna, drukku laxerolíu og þess að þar. Ekki vita menn ennþá til hvers í óskúpunum, það var verið að láta að prófa það til að æfa sig fyrir geimferðir, en það eru margar mjög skemmtilega sögur á bakvið þetta. Og í lokum kom náttúrulega þessi hópur sjö geimfara sem var svona best of the best, ef svo mátti segja, the right stuff eins og flesti kannast við, sem er meitt mjög góð bíómynd eða viljið læra meira þetta. Ok, Sovjetmenn völdu líka sína geimfara og það voru aðeins svona víðari skilyrði fyrir þetta hjá þeim. Hjá Sovjetmennum þurftu geimfararnir að vera á aldrinum 25-30 ára, þar bil. Þeir þurftu allir að vera mjög lágvaxnir. Þeir þurftu að vera kannski svona 150 cm upp í kannski 170 mestalagi. Og svo sem fór fyrstur út í geiminn, Júri Gagarin, hann var ekki nema 1,57 og hæð. Ástæðan var náttúrulega bara einfaldlega svo að geimfar Sovjetmanna, Vostok, sem þýðir austur, við sjáum mynda því eftir smá stund, að það var svo lítið að það gat alltaf ekki við Bjössi til dæmis hefðu aldrei getur komist inn í það geimfar hreinlega þannig að við hefðum aldrei getur verið fyrstu Já. En aðal atrið hins vegar var ekki bara það að þeir væru þokkalegi flugmenn þetta voru ekki jafn góðir flugmenn eins og til dæmis hjá bandaríkjamönnum heldur fyrst og fremst að þeir voru lágvaxnir þjóðhollir að sjálfsögðu og mestu máli skipta þeir væru svona myndarlegir og með fallegt bros í áróðurskyni það var skilyrði og já Hérna sjást þeir ásamt manninum í miðinni, þessi eldri þarna, hann er maðurinn á bakvið sovjesku geimáætlunina, sá sem í raun og veru hannaði og kom upp öllum þessum gervitunglum til að byrja með og henn hitt hérna Sergei Korolev og hann varði hluta ævinar í gúlakinu, þar sem hann dæmdur í þrælkunarvinnu fyrir rangar sakargiftir endar. En svo þurftu þeir á honum halda eftir að bandaríkjamenn hrifsuðu Werner von Braun til sín og leituðu þá á náðir Sergei Korolev. Hér sést svo mynd af geimfari Gagarins, þetta er á safni í Moskvu, held ég alveg örugglega, frekar heldur en í Baikonur. Þetta er pínlítil kúla sem rétt svo rúmar einn lítinn mann inn í. Áður þegar hann, Gagarin fór í þessa geimferð, að þá fór hann einn hring í kringum jörðin á tæplega 90 mínútum, fór mest í 300 km hæð, en þegar hann fjall aftur heim til jarðarinnar, kom í gegnum lofttjúbin, að þá hann fjall hann eins og loftsteinn, svona glóandi loftsteinn. En í það bil svona 60 km hæð þá stökk hann út úr geimskipunum og lenti þar alveg með fallhlíf. Hér á Íslandi skiptist menn mjög í tópa með Þjóðviljan og Morgunblaðið. Hvernig áttu að taka þessu afriki? Morgunblaðið þussa og sveigja yfir svo töluðu jafnvel samsæriskenningur að geimferðin hafi hreinlega ekkert átt sér stað. Ég veit ekki hvort við sæjum svoleiðis í dag. Við erum þetta sáum einna svoleiðis á bara Facebook í dag um þannig viðburð. Það hann bara aldrei verið í fallið Já, já, það alltaf rundt aldrei ykkur. Það kannski bara halda hennar fund, en við höldum að fyrir hina alla sem eru heilateknir. Já, við getum tekið þá umröðið þetta. Yes, en allavega, þá hoppaði sem sagt út í geimfarinu og lenti með fallíf á Akri og allt einu sá hérna einhver bóndafólk, einhver bændur, gulklætt appilsunugula verur með risastóran hjálm, koma hana svífandi af himnum ofan og vissi ekki hvað í ósköpum var að gerast. En hann hringdi heim til Moskvu, sagði hann verið lentur og svo þá náttúrulega bárust fréttinnur út allan heim að þessu afreki Sovjetmanna, þannig að þetta gerist á þessum degi fyrir 55 árum síðan. Svo kom þessi ungi maður í heimsók til Íslands, milli lenti hér á leiðin til Kúpu, þar sem voru að fagna afrekinu að sjálfsögðu. Og hér sést mynd á henni sem var tekin á Reykjavíkuflugvelli síðar sama ár, júní eða júli minni mig. Og hann fekk blóm frá fegurðardrottningu Íslands á þeim tíma, sem mann ekki hvað heitir. Hófí? Var það Hófí? Nei, nei. Nei, hún var svo öllu setna, hún ekki var svona gömul. Nei, nei. En já, svo fór fram blaðamannafundur og hann fekk erfiða spurningar frá Morgunblaðinu, en svona mjúkar og góðar frá Þjóðviljanum að sjálfsögðu. En bandaríkjamenn þurfti einhvern veginn að svara þessu og nokkrum vikum síðar fór þessi maður í fyrstu geimferð bandaríkjamanna. Þetta er hann Alan Shepard sem fór seinna til tunglsins í Apollo 14. En honum var skotið á loft á samskunnar hátt eins og Virgin Galactic ætlar að fara og ferja ferðamenn út í geiminn. Það er að segja, hann settist á eldflaug, sprengju og hann var með þess að líka alveg í spreng þegar hann settist á eldflaugina
og vegna þess að gameskuti dróst það mikið að hann þurfti hreinlega bara að spræna á sig en það var allt í góðu vegna þess að lofti var delt um búningin þannig að hann þotnaði frekar fljótt engu að síður, þá var gameskutinu frestað eða senkað öllu heldur en loks þegar hann tókst á loft og fór hann upp í það bil 100 km hæð þegar rétt rúmlega og upplýði þyngdaleysi í svona 5 minútur cirka eins og hann fjall aftur til jarðarinnar og var þar með orðin fyrst geimfari Bandaríkjamanna. Bara örfáum vikum eftir þetta gerist, 2-3 vikum, þá var hann, fór hann í Hvíta húsið og tók við orðu frá þessum manni hér, John F. Kennedy. Þannig að þegar að Bandaríkjamenn höfðu loksins svarað afriki Sovjetmanna að koma mann út í geiminn, að þá svona leitaði Kennedy forseti á náðir vísindaráðgjafa sinna til þess að með þetta finna eitthvað verkefni sem, sem Bandaríkjamenn gátu gert með það markmið bara hreinlega sigra rússana í þessu kapphlaupi. Þeir nefnilega sá að þeir voru alltaf bara bregðast við afrekum rússa en þeir voru aldrei að gera neitt fyrstir. Þannig að eftir töluverða umhugsun að þá komu vísindaráðgjafarnir tilbaka með svarið. Svarið er bara tunglið. Við getum sigrað rússana með því að fara til tunglsins. Þannig að 5. maí, þá var Alan Shepard, öll heldur, en hann að seinni hlutinu maí, 24. og 5. maí, 1961 þá tilkynnti Kennedy forseti áætlun sínum að fara til tunglsins og verja til þess mjög háum fjárhæðum. Og þá náttúrulega fóru menn að velta fyrir sig hvernig í ósköpunum eiga að fara til tunglsins. Og því það er ekki eitthvað svona sem er augljóst. Við könnumst náttúrulega öllu við hvernig þetta er gert í bíómyndum og skáldsögum, þar sem einu stóru geimfari skotu á loft með öll innanborðs og fari til tunglsins og lent á tunglinu og eins og ekkert sé og svo snúið tilbaka með nákvæmlega sama geimfari og þá lent á jörðinni. Til nýju Kolbeinn Kafteinn og prófessor Vandræður fóru náttúrulega þannig til tunglsins, eins og þið þekkið. En þegar menn skoðuðu þá aðferð þá komu ljós að eldflaugin sem þyrfti í slíkt verkefni yrði óheyrilega dýr og stór. Og það náttúrulega setti menn í ákveðin bobba, þannig að menn fundu upp einhverjum öðrum aðferðum til dæmis að setja saman mörg geimför á brautum jörðina. Werner von Braun leist vel á þá hugmynd af því að það fylgdi náttúrulega fullt af eldflaugum. En á sama tíma að menn voru að velta fyrir sér þá var þessi maður hér sem heit John Hubolt, hann lést bara í fyrra og var búinn að velta þessu vandamáli töluvert fyrir sér og komst að því að lang hagstæðasta leiðin til þess að fara til tunglsins og það sem var kallað stefnumót og braut tunglið. Og það í raun og veru verkefni sem felur í sér það að senda eina eldflaug á loft sem inniheldur allt sem þarf til þess að fara til tunglsins, annars vegar geimfar með 3 mönnum innan borðs sem tengist síðan við tunglferju sem flytur menn til tunglsins. 2 þessari áhöfn fara inn í tunglferjun og lenda tunglinu sem er tvískipt í 2-3, þar að segja lendingarþrep og flugtakstrep. Flugtakstrepið síðan yfirgefur tunglið, tengist við stjórnfarið sem er á brautum tunglið aftur og svo er farið heim í einu geimfari. Þannig að sú leið var ofan á, þannig að þessi leið sem við sjáum á næstu glæru virkar ekkit sérstaklega vel, stórt geimfar, allt og stórt, það hefur kannski verið 30 metrar á hæðið eitthvað svo leis og mjög erfitt að komast út úr því, jafnvel þó að þyngdartaug á tunglinu sé aðeins minna í okkur. Þannig að lokum varð næsta glæra þessi aðferð í boði og það er náttúrulega sérst hvílíku munur er á stærðinni. Og þetta er algjört lykilatriði vegna þess að ef við ætlum að koma hlutum á til tunglsins í fyrsta lagi þá þurfum við býsna stórar eldflaugar og ennþá stærra geimfar krefst miklu stærri eldflauga sem eru svo stórar að það hefði kannski ekki borgað sig að smíða nema 1 eða 2. En í staðinn gátum við farið nokkru sinnum til tunglsins vegna þess að þetta var hagkvæmari leið, þar að segja stefnumót og brautum tunglið. Þarna byrjar í rauninni sagan af fjármálunum og kostnanum þegar að við heyrum yfirleitt söguna hvort sem það er kjarnorkusprengjan eða tunglferðina er að peningar hafi ekki skipt neinu máli en það var þó svo sannarlega þannig. Og það þurfti að gera gríðarlega miklar tilraunir og undirbúa þetta yfir langan tíma. En eins og Sævar segir þá er þetta ekki þannig að það er bara gerð ein risastór raket og öllu skotið af stað. Heldur er þetta áralangar prófanir eins og við sjáum hér aðeins og eftir. Þegar Kennedy tilkynnti þetta þá var náttúrulega mörkur í áætlunin í gangi. Það er að segja að menn höfðu ný komið mönnum út í geimi þegar þeir ákveða að fara til tunglsins. Og það var náttúrulega svolítil brjálaði, sérstaklega innan 10 ára. En í hönd fór blómatími hjá NASA sem olli mörgum hins vegar miklum höfuverk til þess að leysa öll þessi vandamál. En þegar menn ákveða að fara til tunglsins þá augljóslega þurfti að búa til ný verkefni. Það þurfti að búa til nýjar eldflaugar, það þurfti að búa til ný geimför til þess að mynda bara prófa alla þætti tunglferðar. Til dæmis það að menn getur hreinlega dvalið lengi í geimnum, 2 vikur eins og lengstu tunglferðirnar átt að taka. Sömuleiðis að geta tengt 2 geimför saman í geimnum. Hvaða menn áttu að næra, á hverju menn áttu að nærast, hvernig áttu að leysa vandamál við úrgang, bara þvag og ganga örna sinna, þess háttar hluti. Þannig að NASA vissi það strax að þeir þurftu að ráða marga nýja geimfara.
Og hér er annar geimfarhópur NASA og hann í neðri röðinni frá hægri annar er sjálfur Neil Armstrong við hlið hans, einn í dökkum jakkafötum og hérna, svona hans lengra til vinstri. Þar er Frank Borman sem fór í Apollo 8. Fyrir ofan hann eða aftan hann er Jim Lovell sem var í Apollo 13 og svo við hlið hans er maður sem heitir Ed White og lést í Apollo 1. En það kemur í ljós eins og þetta eftir. Þannig að þarna hófst þá upp úr 1963-64 verkefnin sem hérna fekk nafnið Gemini. Og við fáum næstu gleru að þá sjáum við hérna mynd af Gemini geimfarinu og frekar lítið og þetta var eiginlega kallað svona geimfar flugmannsins vegna þess að þeir voru náttúrulega allir flugmenn. Og geimfarið var hanna með flugstjórnarklefa í svona, já, þannig að mönnum liði eins og þeir væru bara í venjulegri flugvél sem þeir kunnuðust við. Þannig að það var mjög þröngt. Þetta var svolítið svona eins og að vera bara inn í Yaris og ekkert ósvipað þeirri stærð. Og þeir sem voru lengstu ferðirnar voru náttúrulega þá í tvær vikur í þessum litla Yaris þarna uppi. Og það eru til marga skemmtilega sögur af því, til dæmis þegar Jim Lovell og Frank Borman fóru saman í sína fyrstu geimferð, sem heit Gemini 6, ef ég maður rétt. Að þá dvöldu þeir, settu dvalarmynd í geimnum sem voru tvær vikur og þarna þurfti heldur betra að reyna á þolinmæði þeirra en þetta er pínlítið pláss og þeir náttúrulega nærðust á frekar vondum mat sem var svona vaxhúðuður, svolítið svona bita stærðir bara þannig að þeir voru ekkit sérstaklega hrifnir á matnum og þurfti sömulega að ganga örna sinna og kasta sér þvægi bara við hliðin á næsta manni, sennilega óþægilegt líka en á einhvern óskiljanlegan hátt þá tókst þeim að tína öðrum tannbustanum inn í þessu pínu litla geimfari og hann hefur ekki ennþá fundist og fannst aldrei eins og þegar ég komið tilbaka, lenda á jörðinni þá gengur svona freka skringilega svona eins og varum búin að gera mikið í buxurnar og svo er alltaf trúlófast og svo framvegis þannig að þeir eru góði vinir svo sem og fóru setna aftur í geiminn. Allt gert til þess að gera þetta eins létt og mögulegt. Allt gert, já. Og ef við förum aðeins yfir, nú erum við komin það langt að það hefur verið að þróa þetta allt saman. Þegar við erum ekki ennþá komin að því að verið er að tala nöfnin sem við kannski þekkjum jafnvel betur, sem eru nöfnin á hérna eldflauginni sjálfri Satúrnus sem við skoðum aðeins svo eftir. En svona byrjar þetta, það þarf að þróa þetta áfram og náttúrulega aldrei verið farið neitt í líkingu við þetta áður. Hvenær er það sem að Sputnik fer á braut örfáum árum áður en þessi mynd er tekin? Það er sko mun styttra frá þeim tíma heldur en hérna frá hruninu, þannig að þetta er ekki langu tími sem umræðir. En hér sjáum við hvernig kostnaðurinn í íslenskum krónum, þetta var reyndar ekki greitt í íslenskum krónum, nú virt með við verðlag dagsins í dag, hvernig hann dreifðist á árin. Það er svolítið áhugavert. Þetta er ekki þannig að það bara vísakortni er rennt þarna akkurat á þeim degi eða því ári sem að farið er fyrst til tunglsins heldur á þetta sér töluverðan aðdraganda. Og við erum hér á þessar mynd búin að skipta þessu í þróunarkostnað sem er rauninni eingöngu óefnislega þróun. Það er að segja ekki prufu ferðir og slíkt. Það eru grænusúlunar sem við sjáum. Það eru allar það geimferðir sem þurft að fara í og öll þau prufu skot og allar þær hérna, framkvæmdir sem þurft að fara í. Geimferðarstjórnin, eins og þið sjáum á appisningulu súlunum, er síðan töluvert mikið vegna þess að þetta krefst alveg gríðulegs mannafla og ofboðslega mikils utanumhalds. Þegar og við höfum báði farið í þennan umsjónar klefa hérna aðstöðuna hjá NASA þar sem að haldið var utan þessar utan game skotin þar sem þegar haldið var af stað og það er engin venjulegu fjöldi fólks, gríðarlega menntað fólk sem að vann við þetta. Þannig að svona dreifist kostnaðurinn og þið getur nokkurn veginn þá séð á myndinni hvenar þessi áætlun Apollo áætlun eða þar sem hvenar Kennedy tilkynir að það þeir skuli fara eiga þessum peningum frá því að það hefst og hvenær það nær hámarki og síðan hvenær síðustu tunglferðinar eru. En svona erum við búin að taka þetta saman og ef við myndum nú leggja allar þessar súlur saman að þá er þetta eins og ég nefndi nú virt með við hérna verðlag dagsins í dag þá eru þetta 17.000 milljarðar króna. Svona cirka. Og við ætlum að skoða eins og eftir svona seinna meir hvað það þýðir, hversu háa fjárhæðir þetta eru vegna þess að á íslenska mælikvarða eru þetta sjálfsögðu ofboðslegar fjárhæðir en á þessum tíma voru þetta sjálfsögðu miklu peninga líka en við ætlum aðeins að sjá þetta svona miða við aðrar fjárhæðir en þetta varð ekki kannski eins og sumir hefðu kannski haldið, þetta var ekki á þeirri stærðagráðu að þetta settir hreinlega fjárhæðin í rúst hjá Bandaríkjamönnum. Það var náttúrulega nóg annað verið að gera og töluvert meiri útgjöld á sama tíma meiri sérlega varnamála en til þessa. En við förum aðeins betur í þá sögu og eftir. Hvað voru rússarnir að gera á þessum tíma? Þeir voru náttúrulega með sína eigin tunglferða áallun sem var í raun og voru mjög svipuð bandarísku áallunni en gerir það fyrir örlítið smarri geimförum.
þar að segja tveir menn sem myndu fara til tunglsins í staðan fyrir þrjá og Soyuz-fari sem er náttúrulega ennþá notið í dag var uppalega hugsa sem tunglfar sovjetmanna. Það þrískipt í raun og veru, þar að segja þrjár einingar þar sem að geimfarinn sjálfur eru í einni einingunni og svo átti þetta geimfar að tengjast við tunglferi sem síðan átti að lenda á tunglinu alveg svo hjá Bandaríkjamönnum. Þeir voru að þróa sína eigin eldflaug sem heit N1 og sú þróun fór raun og fram alveg til ársins 72 þegar eftir fjögur misheppnu tilraunaskot var ákveðið að slaufa verkefninu en það var NASA þá náttúrulega Bandaríkjamenn löngu búnir að lenda mörgum sinnum á tunglinu. Þegar N1 flaugarnar sprungu þá voru það stærstu sprengingar í sögunni fyrir utan kjarnorkusprengjur. Þannig að þetta var engin smá smíð. Þessar eldflaugar við komum núna því eftir, en fyrsta för Soyuz fór fram á slæmu geimferðar ári, þar að segja árið 1967 og sá sem var fyrstur um borð hétt Vladimir Komarov. Og þegar þið prófuðu, í raun og veru var geimfari prófað vegna þrýstings frá stjórnmálamönnum í Rússlandi sem fannst vanta einhverjum svona hvatningu í sovjetmenn og það var langt liðið frá því að sovjetmenn gátu í raun og veru verið stoltir af einhverju og unnið bandaríkjamenn í einhverju sem tengdist geimkapphlaupinu. Þannig að þeir ákveðu, þrátt fyrir varnarorð verkfræðinga, senda Soyuz fyrsta á loft með geimfari sem heit Vladimir Komarov um borð og í raun og alveg frá geimskoti var verkefnið eða leiðangurinn dauðadæmdur. Hann bilaði allt sem bila gat en eftir nokkra klukkustundir í geimnum fannst Komarov eins og hann hefði náð stjórn á þessu og lagað hlutinu sem þurfti að laga þannig að hann hélt heim á leið og þegar hann var að falla í gegnum lofthjúpinu á jörðinni að þá opnast ekki fallhlífin í geimfarinu þannig að hann skellur á jörðinni geimfari leggst saman svona bara eins og stýði sig á kókdósi eða eitthvað slíkt og hann alltaf splundrast greiði kallinn og lætur lífið en hann var grafinn þarna í Moskvu í rétt hjá Kreml og var alltaf fagnað sem þjóðhetju samt sem áður annars slysið sem var á þessu ári kom nánar kannski því eftir vegna þess að á sama tíma fóru fram prófanir á tunglflaug Bandaríkjamanna sem hét Saturnus 5. Þetta engin smá smíð og þetta ætti eiginlega að vera svona eitt af undrum veraldar. Þetta náttúrulega eina farartæki sem menn hafa smíðað sem hefur getað ferjað lífverur frá jörðinni eitthvað annað en frá jörðinni, þar að segja, til tunglsins að sjálfsögðu. Eina geimfarið í sögunni og eina tæki í sögunni. Það var cirka, þessi eldflaug var cirka 111 metra langt og sem ekki þá hvað, fótboltavöllur er cirka 100 metra, þannig að þetta er lengra heldur en fótboltavöllur. Hún vó í heildina með eldsneyti 3000 tonn og það er 5 sinnum þyngra heldur en Airbus A380 flugvélin, bara sem dæmi. Og langstærsti hlutin var þetta neðsta þrep, þar sem þetta var skipt í 3 þrep. Fyrsta þrepið sem að hér sést ágætlega var gífulega stórt, tómt, voða 35 tonn en með öllu eldsneyti voða 400 og eða næstu 500 tonn. Þannig að stærsti hlutin var eldsneyti og til þess að koma þessu ferlíkja loft þá þurfti það náttúrulega hanna og búið til nýja eldflaugarhreifla. Þannig að ég hönd fóru prófanir á þessum hérna, 5 hreiflum sem þetta F1 og þetta var sennan svona tæknilega flóknasti hluti tungferðana. Hver hreifill er 5 metrar í þvermál, þannig að það var 5 slíkir hreiflar og þegar við verið að prófa það á sínum tíma í Alabama að þá sprungur rúður í nokkura kílómetra fjarlægð bara út frá höggbylginni sem kom þegar hreyfillinn var ræstur. Þannig að það fór ekkert á milli mála þegar drunna bárust yfir allt saman. Svo komið eiturgufurnar síðar meir og menn fættu, hey, það var kannski sniðut að prófa þetta þegar vindáttin er hagstæð. En það gerðu það seinna meir. Það er kannski ekki að merkilegast að þegar eldflaugin er ræst, allir hreyfillinn eru ræstir á sama tíma, þá dælir hver og einn hreyfill 3 tonnum af eldsneyti á sekúndu. Og þessi hreyflar voru í gangi í 2,5 mínútur rúmlega og komu eldflauginni sem var 3000 tonn upp í á 10.000 km hraða klukkustund og upp í sinna cirka 50, 60, 70 km hæð þegar þetta fellur af að þetta er náttúrulega bara svona dead weight er svo maður að segja og þá þarf að létta eldflauginni til þess að hún komist ennþá lengra þess vegna er hún þrepaskipt. Og það er áhugavert þegar maður fer þangað og kynni sér þessa aðstöðu að maður getur séð verið þar sem að einhverjir áhorfendur fengu að vera og fylgjast með þessum skotum. Það er svo langt í burtu að maður þyrfti að vera með sjónauka til þess að geta séð pallinn. En allt um kring eru ljósastaurar með hérna, eða staurar með hérna hátalurum á. Og það er til þess að fæla frá dýrin vegna þess að þegar þeir byrjuðu að senda þessar eldflaugur af stað að þá bara var allt saman þakið dauðum dýrum. Bara fuglarnir duttu allir niður
krókódílar, ég veit ekki hvað og hvað. Höggbylgjan var svo gríðarleg og sjokki svo svakalegt þegar þessir hreyflar eru ræstir að það drapa allt dýralíf. Þannig að svona, til þess að vera réttum með við streikið þá fóru þeir reyna að nú er þetta nokkurs konar þjóðgarður eða verndaður. Þetta er þetta eitt háværasta tæki eða háværasta tæki sögunar og lang upplifasta eldflaug sem menn hafa nokkuð tíma smíðað til þessa, að minnstu kosti. En svo þarfst að prófa Apollo-geimfarið og þeir sem áttu að fara í fyrsta leiðangurinn voru þessi hérna þrír kappar, það segja Gus Grissom, Ed White í miðinni og svo Roger Chaffee, þessi með gráa hárið þarna yngsti maðurinn í hópnum. Apollo 1 áttu að fara á loft í febrúar árið 1967 en við prófanir í janúar sama ár kviknaði eldur inn í stjórnfarinu þar sem þeir þrír voru samankomnir, lokaðar inni og þeir létu allir lífið fyrir vikið. En frá því að menn eru fyrst varir við eldinu þangað til þeir eru látnir er svona 15 sekúndur eitthvað svoleið sem það tók að deyja. Það sem þetta var ekki séns að bjarga þeim að þeir voru lokaðar inn í hylki sem opnaðist inn á við. Því var síðan breytt eftir það þannig að lúan lokaðist og opnaðist út á við og það var hægt fyrir mann ef eitthvað slíkt kæmi upp einhvern tíma setna að losa sig úr öllu saman og flýja úr geimfarinu og þar alveg bjarga lífi sinu. En þannig að hérna menn þurfti ekki, þetta var ekki bara dýrt fjárhagslega séð, heldur þurftu menn sumir að gjalda fyrir með lífi sinu, þannig að þetta var dýrkeypt þannig. En skömmu áður en þetta gerist var viðtal við Gus Grissom, leiðangustjórinn þessu, þar sem hann sagði að þeir vissu vel af allri áhættunni og ef eitthvað kemur fyrir þá, þá bara kemur eitthvað fyrir þá og menn ætti ekki að hætta, annars hefðu þeir bara látið lífi til einskis, heldur að halda áfram, gefast ekki upp og byrja bara nýtt og gera ennþá betur. Jú, þeir voru með, þeir inn í hérna geimfarinu, þeir voru við jörðina, það var alveg hreint súrefni og svo þegar eldurinn kviknaði þá náttúrulega blossar rosalega hratt upp í slíku umhverfi. Þrýstingurinn hækkar gífurlega inn í hérna hylkinu, sem heldur því að það var ennþá erfiðar og ómögulegt að opna lúguna. Þannig að 15 sekundum eftir að eldurinn kviknaði springur í raun og veru farið þegar hylkið og þeir náttúrulega látnir. En því var sem breytt, þannig að núna er blandana með minni 60% súrefni 40% nitur. Til þess að þetta dragur eldhættu. Það er ekki sjálfsýkur? Fyrir ekki. Það veit enginn ennþá hvað gerðist virkilega. Það er miklu erfar að stjórna því, segja þér. Og hérna, þannig að, já, það er hvað verið ástæðan samkvæmt eldflaugverkfræðingunum allavega. Þetta hefði getað stöðvað áætlunina og þetta pólitískt mjög erfitt, ekki bara, náttúrulega ekki bara pólitískt, en pólitískt er það sjálfsögðu mjög erfitt, en þetta stöðvaði ekki áætlunina nema þó Já, ríflega eitt samt mjög dýrum eitt ár. Já, eitt og hálft ár fóru eiginlega engin geimför á loft, engar mannaðar ferðir í eitt og hálft ár með þrátt fyrir allt hafa verið þarna fulla þessum tíma. Þannig að fyrsta för Apollo fór fram í október 1968 í Apollo 7 og svo örfá mánuðum seinna var farið í eitt sögulegasta leiðangur mannkynsins til þessa sem var fyrsti leiðangur til tunglsins, það er að segja Apollo 8. Og í för Apollo 8 voru Bill Anders, Frank Borman og Jim Lovell aftur. Þeir þrý saman og á brautum tunglið á jólanótt árið 1968 var þessi hérna fræga ljósmynd tekin sem í fyrsta sinn sem mannkynni sér jörðina í sínu náttúrulega umhverfi, þar að segja jörðina sem plánindu. Og fyrir vikið náttúrulega hefur þetta orðið sennilega svona ein áhrifamesta ljósmynd sögunar vegna þess að þeim að skoða hvernig til dæmis umhverfissamtök og þess að þeir eru flest öll stofnuð að þá er það hérna skömmu eftir þennan leiðangur, þar að segja svona 1970-71-2 Þannig að sennilega hafa fáar myndir haft jafn mikil áhrif á okkur eins og þessi mynd. Þannig að eins og Bill Anders, maður sem tók myndina, sagði við fórum til tunglsins til þess að rannsaka tunglið en í raun og veru uppgötuð við jörðina. Og það málum við til sannsvega að færa. Utan gefnum að sjá er jörðin alltaf blá, hvít, græn, brún og gullfalleg á meðan að tunglið er bara grátt og algjörlega líflaust. Þannig að hann eru við öllsumul. Kallaði ekki kalsækjanandi að Pale Blue Dot. En það reyndur önnu mynd sem var tekin álíka langt eins og Pluto er frá sólinni. Það Voyager flugarna sem tóku það. En í kjölfar Apollo 8 fóru fram leiðangur Apollo 9 og Apollo 10. Apollo 9 þá prófum menn Apollo geimfar á brautumjörðina og tunglferðina líka. Og það var svona hætt á því að það hefði misefnast vegna þess að eitt geimfarin var geimveikur. Og þeir vildi ekki láta hann prófa tunglbúningi neitt slíkt ef það var hætt á að myndi kasta upp í honum og það því að þá náttúrulega hefðan geta kafnað hreinlega og svo Apollo 10 þá flugum menn aftur til tunglsins með tunglferju og Apollo geimfarið að sjálfsögðu og prófuðu tunglferjun á brautum tunglið og fóru niður í 10 km hæð yfir yfirborði tunglsins en NASA, sagan segir að minnsta kosti að NASA hafa ákveð að hafa viljandi ekki fullan eldsneytistang
vegna þess að vissu sem var að þessi töffara sem voru þarna á brautum tunglið hefðu öruglega freistast til þess að lenda ef þeir hefðu haft nægt eldsneyti til þess að geta komið sér upp á tunglinu aftur. Þannig að þeir bara prófuðu tunglferðina og allt saman gekk eins og í sögu á brautum tunglið þannig að allt var tilbúið fyrir næsta leiðangur sem fór fram eða lendi á tunglinu 20. júli 1969 sem var að sjálfsögðu leiðangur Apollo 11. Þannig að þessi ljósmynd sem nú er næst, hún var tekin svona það bil 4 á nóttu 21. júli, þar segja íslenskum tíma, 1969 þegar þeir Buzz og Neil spígsporuðu um mánann í þessa stórfenglegu auðn eins og Buzz lýsti henni. Þeir könnuðu ekkit rosalega stórt svæði í fyrstu tunglendingunni. Svæðið þeir höfðu fyrsta lagi 2,5 klukkutíma rétt rúmlega að rölta tunglið og könnuðu stað sem svona álíka stórt eins og fótboltavöllur. Fóru ekki út fyrir hliðalínunnar einu sinni. Þannig könnuðu pín lítinn hluta af í fyrstu tunglförinni. Enda náttúrulega var hver sekund að skipulögð og í raun og veru var þetta náttúrulega bara afreiki sjálft að ná að lenda á tunglinu. En hér er sem sagt Buzz og hann Neil sést þarna endurspeglast í skyggnuna á hjálmi geimfarans. En þannig er að eiginlega allar myndirnar úr Apollo 11 eru af Buzz. Það er vegna þess að Neil hafði myndavélina hérna framan á sér, svo eru bara skotið, þetta svona Hasselblad myndavélar, voru virkilega góður og það er reyndar ennþá á tunglinu, þannig að einhver vill ná í mjög dýrmætar myndavélar, þetta skotið þangað. En eina myndir sem til er af Neil á tunglinu er þessi hér. Hann er sérstan vera að vinna í neðra þrepi tungferjunar, snýr baki okkur, þannig að það eru engar myndir aðrar heldur en þessi hér til af Neil á tunglinu, fyrir utan auðvitað vídeoupptökurnar sem voru þarna á sama tíma. Og fyrir tunglendingasamsvarisvitlýsingana að þá hérna sjáum við að fáninn blaktir það ekki og var engar stjörnur á himninum. Þannig að augljóslega leikstýrði Stanley Kubrick þessu. Já. En hérna það er ástæð fyrir því við sjáum einhver stjörnur og ástæðin er svo að myndavélin var stillt á því að taka mynd í dagsbirtu og ef þið stillið myndavélin eitthvað til að taka mynd af himninum þá þurfum við að lengja lýsingatímann sem því þá að landslagið verður yfirlýst og þeir fóru til tunglsins til að taka mynd af tunglinu, ekki satt. En ekki stjörnunum, þar eru þarna samt og þar eru nokkru myndir sem sýna stjörnur sem að tunglendingasamsvarisvitlýsingarnir segja aldrei frá. Annað með fánan, þeir sjáðu að fáninn blaktir vegna svo tvær stangir sem haldi honum uppi. Og menn vissu sem var, það ekki lofthjúpur í tunglinu, þar lendi engin vindur, ekki nema sólvindurinn, en hann dugi nú ekki til þess að láta fánan blakta. Þannig að þeir ákváðu að hafa einu stöng til þess að haldi honum uppi, þannig að þetta yrði svolítið myndrænna en ella. Svo sjáum við brotin í fánunum, það er bara vegna þess að þeir tók ekki með þessi strauja til þess að slétta úr honum á tunglinu. Hvað segirðu? Settur ekki líka spegil á tunglinu sem þetta er sem á? Jú, það eru hérna svona hálfgerð endurskinsmerki á tunglinu sem var í leiðangri Apollo 11 og Apollo 14 er mann rétt líka. Og þeir eru notaðir enn í dag til þess að mæla vegalengdun á milli jarðar og tunglsins. Og þannig höfum við uppgötvað til þess að tungli eru fjarlægist okkur 4 cm á ári og hefur gert það alveg síðan það var til, kannski hans meira hér áður fyrr og hans minna í framtíðinni en þessi speglar eru ennþá og þeir eru ennþá notaðir í dag með mjög mikilli nákvæmni. Svo er nú einn maður sem að er ætti að vera nefndur í sömu andrá en var svona eins og vinurinn, svona tveir vinur annar í fríi og svona einn sem er veikur upp á hótelin allan tíman og fær ekki að vera með sem Michael Collins sem að náði þá að taka hann sem magnaða ljósmynd sem er þessi en þetta er ljósmynd þar sem að hann er eini jarðarbúinn sem er ekki á myndinni. Og það er ansi magnað að eiga þannig mynd. Nú er örugglega fundist hann vera svolítið einn, en þarna eru þeir á leiðinni Buzz og Neil aftur til hans. Hann var ég sagt mjög glaður þegar hann sá vini sinn aftur og því það sá möguleiki var fyllilega fyrir hendi að þeir hefði ekki komist upp aftur af tunglinu. Og Nixon var með tilbúna ræðu ef þannig hefði farið. Þannig, og svo ræði það til, þannig að það er að lesa hann á netinu. Og þá væru þeir bara ennþá á tunglinu og líkin hefði aldrei rotnað. Vegna þess að þarna er ekkert súrefni til þess að láta líka rotna, þannig að þeir voru bara þarna eins og einhverjar múmjur ennþá kallanir, en sem betur fyrir kom náttúrulega ekki til þess. Þannig að þessi stað fengu þessa hérna stórkostlegu ljósmynd af öllum jarðarbúum nema einum. Og eins og þið sáuð á línuritinu eða súluritinu áðan að þá hættu útgjöldin ekki við það að Apollo 11 lenti á tunglinu, heldur héldu ferðinar áfram og í nokkur ár. Já, eftir Apollo 11 var náttúrulega koma Apollo 12, svo var náttúrulega koma Apollo 13 sem við vitið allt að misfórst þegar sprengingar í stjórnfarinu eða þjónustufarinu öllu heldur. Apollo 14, 15, 16 og 17 og það sem á 15, 16 og 17 voru svona jarðfræði leiðangrarnir. Þá höfðu menn með sér bíl sem komst kannski á 15-20 km hraða klukkustund, eitthvað svo leis, sem að þú nóg til þess að aka tunglið það sjálfsögðu og koma spýstna langt frá geimfarinu sínum, frá heimahöfnum, svo maður segja. Þarna er mynd sem er reyndar úr Apollo 16, þar sem við sjáum
Charlie Duke, geimfara, heilsaði Hermanna Sið og bíllinn hann í bakgrunni. Það er sjálfsögðin. En það var fyrirhugað. Djúsin búinn. Já, svo var fyrirhugað að senda Apollo 18, 19 og 20 líka til tunglsins. En það var hætt við þá leiðingra, þannig staðinn ákvæðu menn að koma upp geimstöð. Ástæðan var svo að þetta var orðið svolítið kostnasamt og menn voru líka skítrættir að missa hreinlega geimfara, sérstaklega í kjölfara Apollo 13 og þegar það misfórst að það voru menn alveg logandi hrættir það að menn myndu hreinlega láta lífi á tunglinu og það vildu menn ekki, þannig að ákvæðu var að hætta við leiðingra Apollo 18, 19 og 20 og í staðinn byggðu menn úr þeim hlutum sem var búið að smíða, eins og Apollo geimförunum og eldflugunum líka, geimstöð sem heitir Skylab eða hét Skylab og það voru farnar held í þrjárferðir í Skylab og svo var seinasta Apollo geimfari nota til þess að tengja saman Soyuz geimfari og Apollo geimfari á brautum jörðina árið 1975. Það sem áhugavert á þessum tíma og það nú langt síðan þessi mynd en við höfum ekki farið til tungsins síðan þá. Nei. Og aðal ástæðan bara einfaldlega svo að hinga til eða síðan 1972 hefur bara einfaldlega ekki verið til nógu öflug eldflug til þess að fara með menn til tungsins. Fæstir trúa því sem skýringunni, en á sama tíma á Apollo 16 var á tunglinu, þá var samþykkt að veita fjármagni til næsta verkefni sem kom í kjölfar tunglferðana og það einmitt geimferðin fræga. Og svo sem var á tunglinu í Apollo 16 flaug fyrstu geimferðinni fyrir 35 árum síðan, John Young, akkurat þessum degi fyrir 35 árum síðan. En þetta er sem sagt geimferjan sem átti náttúrulega að vera svona stökkpallur til einhvers fara eitthvað lengra út í geiminn og gera geimferði svona frekar daglegt brauð. Á lokum urðu geimferði svo sem daglegt brauð, svo mikið daglegt brauð að enginn hafði áhuga á þeim lengur og fylgdist eiginlega ekkert með fyrir henni slysurði eins og 86 í Challenger og 2003 í Kólumbíu. En upphálegu plunin gerðu ráð fyrir því að geimferjan færa á loft kannski á tveggja vegna fresti þegar best lét. 30-50 geimferði skota ári. Á besta árinu voru geimferði skoti 9 talsins. Þannig að hún var aldrei akkurat þetta faratæki sem markmiði var á hún yrði. En það vantaði hana lengi vel einhver tilgang. Og tilgangurinn er raun og eru geimstöð. Þannig að 2000 þá náttúrulega hefst smíði geimstöðurinnar og menn koma henni upp, þetta er svona starfið fótboltavöll í heildina. En þetta er náttúrulega eina varanlega híbýli manna í geimnum eins og er og það er svona cirka 300-400 km hæð yfir jörðinni. Ok, það hljómar þess að það sé mikið. En þið er sennilega flestu öll hnattlíkunni að hafi séð hnattlíkunni að minnstu kosti einhvern tjóminn í skólastöfum eða ekki. Ok, ef að geimstöðin er í 400 km hæð, að þá er það svona samsvar á það að hún sé 1 cm fyrir ofan hnattlíkanið. Þannig að þetta er að fara út í geiminn eða ekki, að fara þangað. Það er svolítið svona eins og fara til Akureyrar, aftur og aftur. Koma Akureyri aftur og eftir? Já, koma akkurat. En þetta hefur kostað skildingin líka. Og vísindamenn svona greinir á hvort þetta sé virkilega þess virði eða ekki. Og heildarkostnaðurinn er svo sem ekkert ósvipaður tungl áætlunum. Það er tunglendingar áætlunum sem er ansi magna. Förum aftur í kostnaðin við Apollo áætlunar og skoðum aðeins samanburðin. Við gleymum því stundum að við erum voðalega lítil á Íslandi. Ég var núna í síðustu viku í heimsókn hjá banka þar sem vinna jafnmargir og búa á Íslandi. Og maður gleymir því stundum að fjárhæðir sem að við erum vön hér á Íslandi að það er endurspegla íslenskan veruleika og meðan það getur verið ansi erfitt að ná utan erlenda fjárhæðir eins og við sjáum á þessu sóluríti. Þessi kostnaður og þessi upphæð 17.000 milljarðar eru gríðarlegar fjárhæðir, það er vel 25 sinnum fjárlög Íslands. Þannig að við gætum ekki gert þetta, ég held að það sé nokkuð klárt. Hins vegar var þetta eins og ég nefndi á hann ekki kannski það stór biti fyrir Bandaríkin. Sjálfsögðu er þetta stór biti og hérna og skatttekjur eru takmörku og auðavíð sem þarf að dreifa með skynsælugum hætti. En berum þetta sama við peninga dagsins í dag og eins og ég nefndi það búið að núvirða þetta og inn í þessari fjárhæð, inn í 17.000 miljörðum, er allur þessi þróunarkostnaður og prófunarkostnaður sem þurfti að falla til vegna þess að tækni var ekki til. Þannig ef við ætluðum að endurgera þetta nákvæmlega í sömu mynd væri kostnaðurinn sjálfsögðu bara brota þessu. Fyrir utan olíanur og nótir. Sjáum til dæmis vaxtagjöldin í Bandaríkjunum. Þetta eru þeir vextir sem bandaríska ríki greiðir bara á einu ári. Og auðvitað er það mikið bara innan Bandaríkjunum, svona nánast úr innum vasa í hinn, öðrum vasandum í hinn. En svona til gamans, að þá er líka gaman að sjá lausafé Apple,
reyndar er eins og því að við örugglega mörg kynst í hérna umræðum Apple og við fórum nú yfir hér í Waffi B á fundinu sem ég held fjármál Apple að þá á eftir að borga skatt af þessu fé sem er geymt einhverstaðar af lands og þið sjáuð að ef þeir ná með einhverjum hætti að sleppa við að borga skatti þá hefðu þeir getað staðgreitt fyrir Apple áætlanu og 8-10.000 milljóna í lausafé, þetta er ekki heldur eignir Apple heldur er þetta lausafé þessi aðgengilegi, svona nokkurs konar aðgengilegi peningar vegna þess að við í Waffi B ætlum síðan að vera mjög duglega fjallum fjármál fjármál í fótbolta áfram, tókum fyrir Brasilíu mjög vel og ætlum að vera mjög duglega fjallum fjármál í Evrópumótsins í sumar þá hefur við líka eins verið að fylgjast með næstu heimsmeistaramótum hér eru splunkunýjar og nýjustu tölur lengst til hægri sem að er uppbyggingin á völlum og samgöngum öðru sem að sérstaklega farið í Katar út af heimsmeistaramótinu sem verður það 2022 og við sjáum að það er töluvert meira heldur fjárlög Íslands þannig að það svona hjálpar okkur kannski aðeins við að skilja hvað við Íslendingar erum í rauninni litlir án þess að við þurfum að vera eitthvað litlir í okkur en þetta er mynd sem að í rauninni hjálpar okkur aðeins við að setja kostnaðin í samingi þetta er kostnaður sem fellur til á einhverjum hvað 12-13 árum sem er saman safnaður þarna á rauðusúlinni og svo getum við bara myndað okkur sjálf skoðun á því hvort okkur finnst þetta vera mikið eða ekki en skoðum miða við fjárlög Bandaríkjanna í dag ef Bandaríkin ætluðu að eyða 17.000 milljörum í dag væru það 3,4% af fjárlögum þeirra þetta var hins vegar ekki allt saman eins og ég segi greitt á einu ári og hæst held ég að þetta hafi nú ekki verið nema af þessum hæstu tölum hafi þetta aldrei einu sinni farið í hvað 5% af fjárlögum Bandaríkjanna þannig að þetta er ekki þannig tölur hins vegar eins og við munum fara í og eftir að þá er svolítið áhugavert hvert þessi peninga fóru, það er ekki rétt eins og maður kannski heyri stundum í umræðinni að það sé bara verið að skjóta einhverri rakett út í geim og svo springur hún bara og peningaseðla bara fuðra upp einhverstaðar við sólina það er ekki þannig heldur einhvert fara nú þessir peningar í vinnu og við munum skoða það eins og eftir hvert fara þeir þegar verið er að fjárfesta í öllu þessu hvert fer peningurinn, hver eru það sem taka við þessum peningum, en líka hvað er það sem við fáum í staðinn hvað er það sem að Bandaríkin fengu í staðinn fyrir þessa fjárfestingu það verður svolítið áhugavert að skoða kannski eftir nú bandaríska geimferðastofnunin er mjög gegnsæ og aðgengileg og það er mjög lítið mála að átta sig á því hvaða peningar eru þar í spilinu vegna þess að þetta er bara opinber stofnun og til þess að fá fjárveitingu fyrir næsta ár þarf forseti Bandaríkjanna að kynna fyrir þinginu sína eigin tillögu að leggja fyrir þing sína eigin tillögu að fjárlögum þessara stofnunar og sem byggir að sjálfsögðu þá því sem að lagt er til frá NASA og hans ráðandi en þingi þarf að samþykkja þetta og þá þarf þetta allt saman að vera sundurliðað og aðgengilegt. Svona er þetta hins vegar ekki allstaðar í heiminum. Og til gaman, svo nú þurfum við að setja hans í stóran fyrirvara, það er reyndar svolítið sérstætt að þurfum við að setja fyrirvara sem að hljóðar svo athugi þetta eru opinberar tölur, en það er samt þannig að það er ekki marktakandi á öllum opinberum tölum þegar kemur að geimferðarstofnunum. Allra síst á þessari rauðu hér, þessum rauðapartinum af súlunni sem er hann að fjórði efst í hægra megin sem að eru fjárútlát kínverja. Opinberar tölur fjárútlát kínverja til geimferðastofnunarinnar eru ekki teknar mjög trúalegar og talið er að þeir séu að eyða eitthvað réttum 10 sem hærri fjárhæðum í geimferðaáætlun heldur en þeir gefa hér upp. Hins vegar sjáum við, og þetta miða við árið 2013, ég ætla síðan að sýna ykkur smá þróun sem hefur verið á undanförnum árum, sjáum við þrátt fyrir efnahagslegan aðstöðum Bandaríkjanna og Rússlands hvað Rússar eru samt sem áður stórir. Og sjáum við hvað Evrópa þrátt fyrir að ESA, Evrópska geimferðastofnunin, sé kannski ekki mikið í fréttunum, sjáum við samt hversu útlátin eru mikil. Og þar eru mjög mörg aðildarríki, fleiri en eru aðilar að hérna og ekki bara þau sem eru aðilar að Evrópusambandinu. Áhugaverðir nýliðar innan þennan markað eru Indverjar og við munum skoða þá aðeins á eftir en Indverjar eru að gera alveg hreint ótrúlega hluti. En ég nefndi að þróunin hafi verið svolítið sérstök til dæmis frá því að þessi mynd er tekin en hér sjáum við kannski, getur verið svolítið flókið átt að sjá henni en þið sjáum það bláu súlinni þetta er ég búin að núverða það er að segja að þetta er alltaf verðlagi dagsins í dag þannig ég er búin að leiðri þetta hér fyrir verðbólgu á mismöndi svæðum, verðbólgu í Rússlandi, verðbólgu á Evrósvæðin og verðbólgu í Bandaríkjunum og þá sjáum við að útgjöldin hjá NASA hafa haldist nokkuð svipuð ef þessi mynd næði hins vegar tölvöld langt aftur fyrir 2003 að þá sæjum við að sem hlutfall og værum þetta með þetta sem hlutfall af þjóðarútgjöldum eins og er orðið svolítið vinsælt eða landsframleiðsla eins og er orðið vinsælt í umræðinni hér á Íslandi miðað við að þá hefur
þessi kaka minka töluvert. En Bandaríkin eru að halda nokkurn veginn sínu striki. Evrópa sömuleiðis er að halda sínu striki og kannski gott betur og vex svolítið. Það er hægt að sjá tölur alveg til 2021 samkvæmt plani hjá NASA en ekki lengur endur alltaf eitt ár í einu hjá Evrópu og í rauninni svolítið merkilegt hvað getur verið erfitt að nálgast tölur frá Evrópumönnum. Rússar hins vegar eru að ganga í gegnum geysilega erfitt tímabil. Eins og þið sjáið á þessum myndum og þessar tölur eru það næsta sem að kemst í að fá ábyrga tölur fjárútlátin í Rússlandi vegna þess að þeir birta ekki opinbera reikninga. Hins vegar er það svo að þetta er sjálfsögð pólitísk bitbein og mikilvægt í umræðin í Rússlandi eins og annar staður og mikið tengt þjóðarstolti þar. Og fyrst og fremst, alveg eins og gengur og gerist og við kynstvarandi fjármálinum heimsmeistaramóti í Rússlandi, að þá er nánast allt saman í formi tilkynninga frá annarkvort forsætisráðherra, forsæta eða formanni Roskosmó sem er geimferðastofnunni þar. En við sjáum hvað gerist þegar Rússland fer að, þegar olíuverð fer að hækka og rússar fara að vaxa sem efnahagsveldi að þá aukast útgjöldi mjög mikið til geimferðaáætlunar eftir að hafa verið nánast í frosti hér lengi vel og árið 2003 eins og við sjáum myndin eru þið nánast engin. Það sem gerist er að þarna eru þetta er mjög pólitískt í Rússlandi, nú meiri sem búið að þjóðnýta stóran hluta af þessu kerfi öllu saman. Við sjáum aukningana hvað hafa verið gríðarlega og þarna í kringu síðasta ár og þar síðasta ár rétt áður en olían byrjar að lækka svona mikið að þá eru rússarfarnir að nálgast að vera helmingur og útgjöldum bandaríkjamanna. Það sem að breytist hins vegar er það að á þessum tíma 2011, 12, 13, 14 þeir gera alltaf langtíma plön. Þar eru komin plön það að fara með menn til tungsins, setja upp tungstöð og svo frammeis. Gríðaleg fjárútlát sem eru fyrirhuguð og búið að lofa mjög miklu. Og síðasta ári breytist allt saman hins vegar í Rússlandi. Síðasta ári er tilkynnt það snemma árs að rússneska geimferðastofnunin muni fá brota því sem hún óskaði eftir eða mjög lága fjárveitingu. Þetta segir forstjóri Roskosmos sem er þeirra NASA að muni að sjálfsögðu seinka eða breyta öllum plönum varandi það að senda menn til tunglsins. Svo er það núna í kringum áramótin þegar að fjárlögur tilkynnt að þessi litli biti sem þeir eru að fá er skorið niður 30% og tilkynnt að hann verði óbreyttur til ársins 2021. Og það er það sem skýrir þessa í stað gríðarlegra hækkunar sem átti að vera árið 2016 og var fyrirhugað árið 2016 erum við að sjá mikla lækkun vel yfir helmingslækkun og ég reikna hér með þau fá þarna heildar upphæð sem mega eyða eins og þau vilja á 5 ára tímabili en ég gef mér á þessari mynd að þeir deili því bara jafnt á milli ára. Þannig að áhugaverða fréttir varandi fjármáliheiminn í geimförum með það að rússar virðast vera að minnstu kosti tímabundið að draga mjög úr sínum umsvifum sem að kannski er ekki skrítið þegar við sjáum það er miklu efnaðastrengingar sem eru þar. En Bandaríkin eru eins og ég nefndi áfram með tiltölulega svona flöt útgjöld sem hlutfall af kökunni eru hins vegar útgjöld NASA 0,5% af útgjöldum Bandaríkjamanna á ári. Og það miða við til dæmis útgjöld til varnarmála, þrátt fyrir útgjöld til varnarmála hafi dregist nokkuð saman, að þá voru útgjöld til NASA líka dregist en þau voru fyrir ekki löngu síðan þegar geimskutlu áætlunum til dæmis væri að geimferju áætlunum þá voru þetta í kringum 1%. Og nú smá geturum til Sævars, ef við myndum heimfara þetta yfir á Ísland, þú nefnt einhverja stofnun sem er líka með 0,5% að hérna landframleiðslu. Já, það er þjóðkirkjan. Þannig að þetta er sem sagt, NASA er að fá jafnstóran hluta að þjóðkökunni eða sem sagt, útgjöldum hins opinbera og ríkið er að borga miklu þjóðkirkjunar heima. Þannig að það er ákveð að verða eiga þannig að það er stofnanir svona sem eru svipuð reiki. Nú, höldum aðeins áfram með þessar pælingar og skoðum hvað fara peningarnir. Og þessi mynd ætti kannski ekkert að koma þitt sérstaklega mikið og óvart, en það er samt áhugavert að þetta hefur ekki kannski breyst gríðarlega mikið, en það þannig sjáum við rauninni hvert hlutverk NASA er. Hlutverk NASA er ekki bara það að smíða geimferjur eða rakettur og hérna dæla bensín og vélar. Heldur er það að sinna gríðarlega miklu vísindastarfi. Bæði er þetta starfsemi sem eru innan veggja NASA, en alls ekki síður eru þetta greiðslur til verktaka, vegna þess í Bandaríkjunum eins og annars staðar er gríðarlega stór iðnaður í kringum þetta allt saman. Og hér sjáum við að stærsti einstaki útgjaldaliðurinn eru bara vísindi og rannsóknir, beint. Anna mætti síðan flokka einhverju þitt undir, það er eins og könnun himingeimsins sem er til dæmis rekstur á sjónaukum og svo frammeis. Og svo sjáum við að hluti að þessu er að sjá þessu flugsamgöngur.
en flugsamgöngur heyra að hluta til undir NASA og það svona partur af NASA sem að maður kannski heyrir ekki alltaf er að NASA gríðarlega mikilvægt apparat þegar kemur að flugsamgöngum og veðurspám. Þrátt fyrir að við kannski tengjum þetta mest við geimferðir og hér sjáum við nýrra merkið þeirra, við byrjum nú að sýna það gamla. Ég nefndi það að þessi peninga fari ekki allir bara til einhverja deilda innan NASA, heldur líka til stofnana og fyrirtækja. Og hér sjáum við þessa helstu verktaka. Hér hægra meginn sjáum við stofnun sem heitir Jet Propulsion Laboratory og alltaf að síðast er við sem hann á Íslandingur að finna þarna. Hvernig hvernig að segja það ennþá, við tókum vital með það fyrir einhverjum árum síðan. Já, var það. Já, fíktum ég nút. En það er sem sagt stæsta súlan neðs sem þetta er hérna Caltech eða California Institute of Technology. Þar er þessi Jet Propulsion Laboratory sem er gríðarlega mikilvægur verktaki hjá NASA og eru svona þeir sem að við, eru það ekki líka þeir sem að voru að svona reyna að redda Matt Damon í The Martian, voru það ekki þeir og svo endaðu að kýmverinu þurft að gera það. En svo sjáum við þarna svona þekktari nöfni eins og Lockheed Martin og Boeing og kannski þekkja einhverjir fyrirtæki sem að er hér hvað sjötta frá botnis með SpaceX og við ætlum að tala þá aðeins og eftir en það svona, við hefum nú alveg getað haldið held í heilan fræðslufund eingöngu það. En þið sjáum við hér að hér eru við með einkafyrirtæki, stofnanir, skóla sem vinna í kringu þetta og svona skapar NASA ekki bara störf, heldur störf fyrir hámennta fólk og býr til störf heima í Bandaríkjunum. Aðeins áframvarandi peningana. Það sem skiptir mjög miklu máli í þessum iðnaði líka er ekki bara það að fara til tungsins eða skjóta upp sjónaukum, heldur bara einfaldur iðnaður, bara nútíma tækni sem er til dæmis það að senda upp gervihnetti. Og gervihnettir eru, það að senda upp gervihnetti er svona stærstur hluti þeirra geimskota sem eru á hverjum degi. Og hér sjáum við á þessu grafi hér, hverjir það eru sem eru að skjóta þessu upp. Og það er svolítið áhugavert að sjá hvað hlutur rússana er stór þar til núna árið 2014 þegar það fer svolítið að kólna í samskiptum Bandaríkja og Rússlands og þar eigst hlutur rússana. Indverjir eru síðan aðeins að bætast inn í þetta og við skoðum þá nánar á eftir. En hvaðan fær síðan iðnaðurinn tekjurnar sínar? Hér sjáum við skiptingu þar sem einungis þriðjungur af þeim tekjum eða þeim útgjöldum þá sem eru greitt til þessa iðnaðar, eru í því að smíða eitthvað fyrir þannan iðnað. Þannig að þetta er ekki þannig allur peningurinn sem segir fari það að smíða geimförinn. Mjög stór hluti fer í þessa nútíma tækni, gervihnetti, samskipti, sjónvarp og svo framvegis. Þannig að það er áhugavert að sjá það að stærstur hluti kökunar hér er þessi þjónustu sem við notum á hverjum degi eins og GPS og eða fyrir þá sem rata ekki á Íslandi GPS og síðan hérna síðan sjómarpið. En það er ekki hægt að tala um peninga og hérna geimferðir án þess að tala aðeins um Kína. Og þegar þjóð setur eitthvað á peningaseðilinn sinn, þá er það farið að skipta máli. Og kínverjar eru, eins og ég nefndi, alls ekki gegnsægir og mjög erfitt að átta sig á því hvaða fjárhæðir ræðið þar. En það er eitt sem allir eru sammála og að þeir eru með mjög umfangsmikla áætlun sem er ekki bara það að senda einhverju 2-3 aðalega til tunglsins heldur eru þeir að blanda sér í þetta allt saman og orðnir mjög áberandi. Hins vegar er mikill kuldi í samskiptum Bandaríkjanna og Kína núna og áhugavert að núna getur verið þrautinni þingra til dæmis fyrir kínverska vísindamenn að fara í heimsókn til NASA. Það er í rauninni ólöglegt og óheimilt nema með sérstöku vísa sem NASA þarf að gefa út. Þannig að væntanlega eru Bandaríkjamenn að hafa miklar áhyggjur af því að þeir séu að fara að stela leyndamálum með hvað það er. En hvernig svo sem stendur á því að þá er þeirra geimfara áætlun orðin gríðarlega stór og hér sjáum við geimfar sem er ekki ólíkt því sem að Sævar sýndi okkur áðan. Sojus. Hér er rússneskri fyrirmynd. Og hjá kínverjum eins og við sjáum á þessari mynd eins og við sáum fyrir 40 árum, 50 árum í Bandaríkjunum og Rússlandi, þá snýst þetta miklu leiti ímynd og þjóðarstolt. Þeir eru með áætlanir það að fara til, með fólk til tungsins eins og rússar höfðu og að koma sér upp aðstöðu á tunglinu og að senda þangað för ómönnuð og það skildi engin útiloka eitthvað svolítið sé fara að gera næstu dögum eða vikum en já, kannski spurning. Það er spurning hversu hvernig þið sitja, það er enda mjög góð spurning. Já. Því að þau eru búin að vera í þessari stöðu svo lengi inn í farinu eða eitthvað? Þau voru sennilega komið úr hérna geimstöðinni þegar kynverja og
þá er bara svolítið erfitt fyrir líkamann að venjast aftur hérna þyngdarkraftinum sko. Þannig að yfirleitt þá tekur það nokkra mínútur fyrir þau svona komast í gott form aftur. Ég ætla ekki að gefa mér að það hefur bara verið stólar hana eitthvað staður út á Agri í Kína. Já, ég að segja að það hvort að það sé að fara til tungsins næstu dag eða vikur, máli að við vitum það ekki vegna þess að það kemur yfirleitt eitthvað sko nýjungar úr geimferða áætlun kínverja að koma yfirleitt óvart vegna þess að þetta ekki gefið fyrirfram. Og mjög erfitt að áætla hvaða fjárhæðum varð í þetta. Nú áhuga verður leikar á þessu nýja sviði eða nýr leikar á þessu sviði eru síðan Indverjarnir. Indverjar eru mjög góðir í því að vinna með hagkvæmum hætti. Stór hluti kostnaðar við geimferðir er launakostnaður. Þú þarft gríðanlega fjölda vel menntuðu fólki, bæði alla þróun og í öllu utanumhaldi. Indverjar hafa náði sinni áætlun að og í sínu starfi að halda launakostnaði mjög lágum eins og almennt er á Indlandi. En þeir hafa líka vakið mjög mikla athygli vegna þess hvað kostnaðurinn er lágur við þeirra geimferðir. Þessi er svolítið merkileg, þetta er nú ekki langt síðan, er þetta ekki bara síðasta ár, 2015, sem er farið, 2014-2015, þá fer þetta geimfar af stað þarna frá Indlandi og er ætlað að senda á sporbaug um Mars pínu lítinn gervihnött og ekki nema 25 kíló sem átt að meta, mæla metangas í andrúmsloftinu. Og hér sjáum við Indverjana fagna því starfsmennina hjá geimferðaáætluninni þegar að þetta var ljóst að þetta hafi gengið upp. Og vegna þess að við vorum nú að tala fótbolta á hann, þá var gaman að bera fótbolta aðeins samanvarandi kostnaðin. Og þetta, þarf að segja, að Indverjir hafi sendt gervihnött sem er núna að taka mælingar á sporbaugum Mars, kostaði minna en David Luiz. Þegar David Luiz var seldur til Paris Saint-Germain. Og sumir skilja þessar háu fjárhæðir helst í fótbolta í leikmönnum, en þú getur sendt tvö svona för fyrir Gareth Bale til dæmis, sem er svolítið áhugavert. En þeir hafi verið að vekja mjög mikla athygli vegna þess að nú erum við komin í næsta kaflan í þessari sögu okkar sem er það hvert er stærsta viðfangsefni núna í dag. Það er að draga úr kostnaði. Við viljum fara miklu oftar út í geim ef við getum vegna þess að það kostar svo mikið. Og þeir eru að gera sitt með því að hafa allan undirbúninginn og smíðina ódýra. En vandamálið er það að alveg eins og varðandi Saturnus og fleiri hérna verkinni sem farið hefur verið í að þá er yfirleitt ekki verið endurnýjalegt. Hins vegar erum við núna og við nefndum áðan að tala SpaceX. Margir aðalir sem hafa verið hægt að tala en SpaceX eru þeir sem hafa verið hvað mest í umræðinni. Og þarna hefur hann hérna Elon Musk mætt á Teslunni og ít á takkan. Já, já. Og það sem þeir eru að gera þarna er að þeir eru að vinna að gríðarlega mikilvægu verkefni sem er það að geta endurnýtt tækjakost með einhverjum hætti. Auðvitað átti geimferjan að geta gert þetta, að vera miklu leiti endurnýjaleg. En það sem miklu máli skiptir er að koma þessari tækni af stað og þessi mynd er tekin núna eða ekki síðasta föstudag. Þessi mynd er sem tekin þetta er eldri mynd. Já. Við erum með myndband sem okkur langaði svolítið að sýna ykkur, já. Sem er tekið núna föstu daginn. Það fór væntanlega ekki framhjá neinum, eða vonandi fór það ekki framhjá neinum, þegar þetta afrek var unnið núna síðastliðin föstu dag, þegar SpaceX skaut eldflauginu sinni Falcon 9 á loft frá Florida og 8 mínútum eftir flugtak að þá lenti fyrsta þrep flugarinnar, heil og höldnu á akkurat, á pramma eða skipi út á Atlantshafi 300 km fjarlægð frá skotstaðnum. Ok, hvað er þetta líka þessu við og hversu merkilegt afrekið er? Eldflaugin er svona 70 metra há, þannig þetta er svolítið álíka stórt, álíka hátt þessu Hallgrímskirkja. Þannig þetta er pínlítið svo að skjóta Hallgrímskirkju, hálfalega út í geiminn og láta hann síðan lenda á fjarstýrðum pramma í Eyjafirði. Og þegar að farið losnaði frá, þá voru losnaði frá svona 50 km hæða og svo, og var þá að ferra svo 6000 km hrað á klukkustund. Þannig þetta skuli yfir höfum vera hægt, ég fæ gæsu húð allavega bara í hugsa um þetta. En þetta er alveg magnað, það er skuli, og þetta er fimmta tilraun og þetta er skuli að við tekist eftir að bara fimm tilraunir er stórkostleg tæknilegt afreg og Elon Musk hann kannski fær óþarulega mikinn heiður stundum en hann alltaf með rosalega færa eldflögu verkfræðinga hjá sér í vinnu sem hafa unnið þetta afreg. Þannig þótt að Elon Musk sé frábær og klára á allt það, þá er heiðurinn ekki bara hans að sjálfsög. Þetta er svona starfið handbóltavöll, þessi prammi. Þannig að alveg magnað og flugfélag Íslands var að fjárfesta í nýjum flugvélum.
þannig að þetta verður náttúrulega miklu fljótlega. En það eru fleiri að vinna í þessu, en ef við skoðum aðeins hvernig raunverulega tölur eru varandi þetta. Þetta er ekki bara auðvitaði frábært að geta endurnýtt og við vitum að það skiptir máli, en skoðum svona nýjustu tölur. Hér sjáum við Elon Musk einmitt við þessa flaug. Kostnaður er núna við það að gera og senda upp í loft vegna þess að þetta er ekki bara einhverja tilrauni, það er í raun og veru hægt að leigja þessa aðstöðu, leigja þetta farartæki, senda gervihnött upp á sporbaug og hérna lenda því aftur. Ný svona kostar núna ríflega 7,5 miljard króna. Pínu litlu grænu rendunar eru eldsneytið. Það er ekki nema einhverja 30 miljónir króna sem kostar að fylla þessa svona með standard vigt. Nú búið að gefa það út vegna þess að þessi eldflög sem við sáum áðan, hún lent og þeir munu bara laga hana, auðvitað gríðarlegt álag sem að svona raketa verður fyrir á þessi stutta flugi, þannig að það þarf að laga hana aðeins til og nú bara búið að setja á vefinn bara nýja verðskrá, næsta flug mun kosta 5,5 miljard með sömu raketu. Svona virkar þetta. Og framtíðarmúsikin er sú að þetta gæti kosta allt niður í eða undir 1 miljón dollara eða með bensínu öllu kannski 150 miljónu króna, þá er þetta í alvörunni farið að því að við getum farið upp í geim nánast hvenær sem við viljum með ýmislegt. Auðvitað er þetta ekki að fara með fólk til Mars eða eitthvað slíkt, en núna erum við með einhverja 1300 gervihnetti á sporbaugum jörðu og þegar þið hafi heyrt stundum í hérna umræðu stór fyrirtæki eins og Google og Elon Musk og fleiri, þá stundum talaði að það eigi að senda upp og koma út upp einhverju þráleysu neti internet sem er 600 nýjum gervihnöttum, 700 nýjum gervihnöttum. Þú setur ekki allt inn á sporbaug helminginn af þeim sem þegar eru þarna núna nema það sé orðið ódýrt. Og það er áhugavert einmitt að maðurinn sem ætlar að senda mjög marga gervihnetti upp er akkurat maðurinn sem er að vinna því að reyna að lækka kostnaðin við það ásamt að sjálfsögðu öðrum. Þetta er eins og Sævar segja að sjálfsögðu ekki einungis hann. Nú yfir hins vegar einn af hans viðskiptavinnum eða hugsanlegu viðskiptavinnum sem er mjög tíður viðskiptavinnur eða aðili í því að senda á sporbaug gervihnetti búin að segja að ef að næsta stig fer niður í eitthvað niður fyrir 5 milljarða þá er hann orðinn viðskiptavinnur. Þannig að hann metur sem svo að með því að ná kostnaðum örlítið neðar þá séu við bara komnir í rífandi business. Þannig að með það sem við erum að sjá í sjónvarpinu þessa tilraunir verið sé að senda upp flaugar og lenda þeim aftur, þetta er ekki bara tilraunir, þetta er orðin viðskipti sem er að sjálfsögðu gríðarlega áhugavert. En það eru fleiri í þessu. Það má nefna Blue Origin sem er, þessi eldflaug heitir New Shepard eftir Alan Shepard. Þetta er Jeff Bezos, eigandi og stofnandi Amazon sem hefur umsjón með þessu. Þeir eru búnir þegar að skjóta á loft eldflaug sem lendi hjá þeim aftur. Það er reynda töluverið munur á SpaceX og þessu er að þessi eldflaug miklu, miklu minni heldur nokkuð tíma SpaceX flaugin og fór mun lægra allavega í fyrsta fluginu. En hengur síður, það er búið að nota eldflaugina aftur, þannig að þetta virkar greinilega. Þannig að ég held að framtíðin í svona þessu sé bara býsna björt með að við hversu vel þetta við tekist til. En svo er líka talað annars konar svona innan gæsalappa geimferðir, við ekki segja innan gæsalappa geimferðir. Og það er til dæmis þessi maður. Og þeir Íslendingar sem hafa áhuga að kaupa sér miða og eru jafnvel búnir að kaupa sér miða. Það er svo mikið dýrt, hvað sögðu þið, 30 milljónir? 30 milljónir miðinn. Já, það er bara eins og stór einsróður eða hvað er? Já, það er bara svo bíll, en geimferðin þarna, heildarferðin tekur 2,5 klukkutíma, en geimferðin sjálf stendur yfir mun skemur, þar að segja að þeir viðskiptavinir munu koma til með að upplifa þyngdarleysi í svona cirka 6 mínútur, þar sem farið verður bara upp og niður aftur. En stærstu tíminn fer í það bara að koma flugvél á loft í þetta ákveðna hæð og síðan lenda aftur á jörðinni. Þannig að fólk eru að borga eins og stannir í dag alltaf, að það eru nógu margir sem hafa áhuga að borga 30 milljónir íslenskur króna til þess að upplifa 6 mínútur þyngdarleysi og örugglega guðdómlegt útsýni hins vegar. Það var eitt sem hélt að... Fyrir rétt rúmlega 100 km. Það eru svona mörkin með því hvar geimurinn byrjar innan gæslapp. Sko. Þetta er svona frekar arbitrary skilgreining á því hvar geimurinn byrjar. Af því að þú ert komin í 50 km hæð þá hvort þið er loftið voru svo rosalega þunnt líka að maður myndi aldrei lifað af auðvitað. En 100 km hæð er svona yfirleitt talin mörkjunum geimnum þeir sem fara yfir þau mörk, þeir eru þá álitnir geimfarar. Og það er ekki eins og einn spurði mig, við erum ekki að gefa miða. Það var ekki þannig að einn heppin hérna sem getur fundið miðund í stólnum, það er ekki alveg þannig. En það hefur við tekið þá alla. já, það er bara sjálf. En þá er spurningin, nú ætlum við svona að fara að vinda ofan að þessu öllu saman. Ekki allir geimfarar á því. Ég fara að kenna eftir bara hálftíma, sko. Já.
þá er spurningin, af hverju eru Íslendingar ekki að gera það? Og við sáum alltaf myndin á þann, fjárlögum Íslands og kostnaðum við Apollo áætlunina og það er svo sem eðlilegt að við séum ekki að senda menn til tunglsins. En við erum samt með Sævar og félaga, stjörnuskonafélaginu og við eigum til fjölda mjög góðra vísindamanna sem að því miður þurfa mjög margir að vinna annar staðar en á Íslandi til þess að komast í aðstöðu, til þess að fá verkefni sem að eru svo sannarlega fyrir hendi. Þannig að ef við veltum því fyrir okkur, ættum við Íslendingar að vera til dæmis eins og Luxemburgarar í ESA, sem er orska Gemrason rannsóknarstofnunin, hvað myndum við til dæmis fá, Sævar, ef við værum þar? Við fengum ýmislegt, við myndum náttúrulega fyrst að lagi fá aðgang að gervitunglum, betri aðgang að gervitunglum og gögnum sem við höfum enn í dag. Þetta getur verið gott til að vakta eldfjöllun okkar og fylgjast með veðrinni á okkur, ennþá betur heldur en við gerum í dag. Við fengum líka rödd og hafa áhrif á val og leiðangra. Ef við viljum leggja peninga í mannaðar geimferðir, þá getum við það og þá geta íslensk ungmenni loksins sem vilja á að eiga þann drauma komast út í geiminn að þá eiga þeir loksins einhvern smávegis möguleika á því. Þannig að bara innblásturinn einn og sér held ég að segja mjög dýrmætur. En kostnar við það að ganga inn í ESA er nefnilega bara alls ekkert svo mikill. Þetta kostar svona, það segja, startgjaldið er svolítið svona eins og ein Álftanes sundlaug. Og svo þurfum við að borga eitthvað sem sagt góða fjárfesting mjög, já, spurning já, allavega geið, jú, ESA, já, algjörða góð fjárfesting en þetta myndir náttúrulega hafa áhrif á menntunustig okkur líka þar alvegandi en fyrst og fremst svona innblástur og hérna tæknu fullt af verkefnum í háskólunum og háskólunum sem að var hægt að nota í þetta þar sem við erum bara jafnvel býstna framlega til dæmis þessu í jarðvísinda þar getum við nú heldur betur lagt okkar á mörkum og í til dæmis rannsóknum á ýmsum áhugaverðum fyrirbærum sem er í sólkerfinu eins og til dæmis næsta klæra. Já. Eins og til dæmis Enceladus þar sem flekahreyfingar eiga sér stað nema flekahreyfingarna þarna er ekki að völdum bergs eins og jörðinni heldur að völdum ís. Og undir þessum ís er haf, þannig að Enceladus sem er tunglið Saturnus álíka stórt og Ísland, þarna getur líf og Evrópa sömuleið sem við Júpíter, þannig fullt af svona sem við getum svo sem lagt á mörkum líka og með okkur þekking og jarðfræði og svo framvegis. Til Enceladusar, var það ekki Europa Report, var ekki Evrópa? Jú, það var Evrópa. Ekki spoila myndi. Já. Við erum einmitt að fara að hitta þau, já, markmiðir að sjá þessi skrimsli. En nú er spurningin, sko, hvað næst vegna þess að við erum að reyna að lækka kostnaðin, við höfum verið fyrst og fremst á Mars mjög lengi, við erum hætt að fara til tungsins, erum kannski að fara að byrja aftur. Hver veit nema að Indverjar og Rússar og Kínverjar séu að fara aðeins að daðra aftur við tunglið og spurning hvort að bandar ekki með fylgi þá vegna þess að varanleg bækistöð einhverstaðar annar staðar enn á jörðinni er bara í þessum geimstöðum. Þannig að það væri nú mjög gaman að sjá einhverja þróun í þá áttina. Eitt mjög stórt verkefni sem mikið er rætt og mikið er skrifað og filmað er að sjálfsögðu að fara til Mars. Þetta er ekki bara í vísindaskáldsögum, þetta er ekki bara sögur það að þarna sé annan svolsendingar að vinna eða hvað það er eða eitthvað slíkt. Þetta er í raunni raunverulegar hugmyndir, samt ekki raunverulegar en svo að þetta er ekki komið það langt að menn kannski telja þetta að vera raunhæft upp á kostnaðin að gera. Hins vegar er áhugavert í öllum rannsóknum sem að, og NASA hefur að sjálfsögðu verið að vinna fyrir sér rannsóknir og vinna sjálfur rannsóknir á mönnu ferðum til Mars, að það sem er áhugavert í því samhengi er hversu gríðarlega mikill kostnaðamunur er á því að senda fólk til Mars eða senda bíla eins og við höfum verið að senda. Og við erum núna að fara að senda nýjan bíl, þannig að það verður nægur bílaflóti þar þegar að menninni mæta, en það er gríðarlegu kostnaður sem fylgir því að senda fólk eins og við sáum til dæmis í tunglferðunum, við erum að tala allt aðra vegalendir og allt aðra aðstöðu þarna. Þannig að það er spurning, sagði við, hvort að hann sé fætur fyrsti maðurinn á Mars? Ég var stundna, því að við verðist ekki hafa með neitt sérstakar metnum til þess að fara þangað, við minnst hvort ekki pólitíkurnir sem er á það fjármununum, þannig ég er ekkit sérstaklega bjartsýnn á það að við sem fara til Mars næstu áratugina, jafnvel, ekki nema SpaceX og þessi einkafyrirtæki náu virkilega að draga verulegu kostnaðinum, þá kannski fyrst. Já, þeir hafa sagt það síðan 1970, sko. Já. Nei, Orion, akkur það er spurt, við þurfum nú endurtaka fyrir upptökun einmitt að við höfum ekki rætt Orion eldflöðuna, en það er mjög áhugavert að sjá það sem að NASA hefur útbúið marsferðina vegna þess að þetta er ekki bara skrifað á einhverja þurrku einhverjum stjórn í hotni, þetta eru raunverulegar áætlanir, en málið er það eru takmarkaðir fjármunir sem fást til NASA á hverju ári og annarkort þarf þetta að fara af þeim
og þá kannski rúm fyrir lítið á meðan eða þá það að það þarf að fást auka innspýting fjármagnsþanga inn sem að virðist ekki vera von á. Svo fer þetta svolítið eftir duttlungum forsetans hverju sinni. Já. Hvað hann vill, hann er 8 ára tíumbil. Það verið Trump Tower byður á Mars. Já. Það verið svona næst, við sjáum til. Úff. En... já. Já, já. Nú. Þá vonum einu bara að við förum ekkert í Mars eða ætlum að setja Trump Tower byður á Mars. En við sögumst alltaf að segja frá einhverju nýju. Já, það eitt nýtt sem var bara núna rétt áðan að það einhver rússneskur milljarðamæringur sem var að fá fullt af mönnum í lið með sér, fullt af fólki í lið með sér og til þess að útbúa pínu lítil, agnarsmá örgervitungl og koma þeim, hraða þeim með einhvers konar ljóssegli á alltaf 20% ljósraða og senda þetta far allaleið til Alfa Centauri, nálægustu stjörnunnar. Með þá tækni sem við ráðum í dag, þá tæki ferlagið okkur til Alfa Centauri um það byrja 70.000 ár, þótt að stjartan sé bara í 4 ljósraða fjarlægð. En ef við erum komin á 20% ljósraða, þá getum við farið þarna rétt rúmlega 20 árum og geimfari sem flýgur fram hjá getur þá tekið myndir og sent okkur það alltaf auðvitað 4 árum síðar þegar best loksist til jarðarinnar. En þetta er eitthvað sem var bara að vera að kynna núna áðan, klukkan 4 og er mjög spennandi. Kostnar af þetta, veit ekki alveg en þarna er að vera að nýta okkur nýja tækni í hérna, örtækni og nýja hérna ja ýmiskunnar nýja tækni ljóstækni og þess háttar til þess að hraða flaugum svona rosalega með segli og ljósi. Yes. En ávinningurinn, nú erum við búin að tala kostnaðinn við það að fara út í game og spurningin alltaf varandi ávinningin og það mjög erfitt að nefna einhverja tölu án að vera pínlítið kjánalegur vegna þess að við getum alltaf bent á gervinetti sem aðstoða okkur við veðurfræði og svo framvegis það ýmislegt svona lagað í sem að við höfum fengið, það allskyns tækni sem við þekkjum gríðarlegar kröfur sem gerðar eru, tæknilegar kröfur plús allir klárustu vísindamennir í heiminum að vinna sama verkefni geta valdið gríðarlegum stökkum í tækni og það það sem við höfum síðan miklu leitið og kannski erfitt að meta nákvæmlega hversu mikið verðmæti fólki í því að við séum kannski 2 árum framar en við hefðum annars verið í örgjörfum en það augljóst að tæknilega séð hefur verið gríðarlega mikill ávinningur af þessu. Sömuleiðis fyrir þau lönd sem að hafa starfað þessu að þá hefur þetta skapað gríðarlegan fjölda flottar starfa. Þetta eykur framboð skemmtilegra kosta fyrir nemendur, hvetur til menntunar og svo framvegis. En ekki síður það svona hliðin sem að við kannski byrjuðum á með myndinni af jörðinni að það líka bara það að geta séð myndir eins og þessar, geta verið með svona útsýni sem er hérna ávinningurinn að þessu en ef við ættum að fara í einhvers konar krónutölur og rannsóknir sem hafa verið gerðar hvort sem það hefur verið gert fyrir NASA eða fleiri að þá hefur verið talað það að hver króna sem að eitt hefur verið í NASA hafi skilað sér að minnst okkur margfalt tilbaka, svona frá 6 og upp í 10 sinni tilbaka en auðvitað er það bara að smekku hversu eins hvernig að verðlegur þetta framlag. En við erum konar langt yfir tíma við Sævar, við hérna hefðum ekki mátt þetta í útvarpinu, þá verðum bara búið að slökka á okkur. En við viljum... Senka bara fréttum. En við viljum hérna þakka ykkur kærlega fyrir komuna, virkilega gaman að fá svona marga hinga og skemmtilegt að fá tækifæri fyrir okkur til að ræða eins um okkar áhugamál. Þetta er ofsalega áhugaverður geiri eða vilji kynni ykkur hann frekar og sem betur fyrir það þannig að aðgengi að fjárhagsupplýsingum er alltaf að verða betra og betra. Þannig að fyrir þá sem á áhuga á fjármálum, áhuga á himingeimnum og þá er þetta frábært tækifæri. En verið velkominn bara aftur til okkar í Waffi B og takk fyrir komuna. Takk. Ég var að rjúka, ég er að fara að kenna eftir kortir.